Tá gníomhaithe an grúpa Gaelach den Rúnaí Misneach tríos comharthaí sráide lia bhfuil nasc imprúlach nó capitalacha acu darló a clúdaíodh agus cinn Gaelacha a chur ina áit. Mar hampla dtharraingt siad carnóg bhain seo go dtí carnóg íomhrin agus dtharraingt siad ordáin frunsa na bratainna bige go dtí ordáin Vic Runnacha. Muíonn siad ghfuil gá leis an géim seo ghlacachan an díchóilínithe a chur gríoch agus tá siad géir go mnóg an rialtas éine díchóilínithe chun luganamacha a réalú agus chun díriú bherta díchóilínithe eile. Loman is chun é seo phlé tá Kerron Ó Luain starí agus bail de Misneach. Kerron, den chur síos tamar dúspáir go dtíreach cén gníomh a chhlac maidir le comharthaí sráide lia le a hall. Úsá cúsí fach. Well, thar an deir seachtaine chuúmar amach agus Níramid sé cinn de comharthaí fudfad na cathrach neiscut na cathrach a bhá agus chuirmar clúdaíodh Gaelach na cinn imprúlacha agus capitalacha. Gníomh beag cinál léirú ceisní níos deimhne socha tábhacht ag luganamacha cultúr na Gael agus in stát agus in éireacht ach credimid freisin bhfuil sois léirú le déanamh an sin na cinn atá fágaí mar rianta an imprúlachas cinn atá a tuairt ómós don choilínachas agus don sláidar inniu an tír agus cultúr na Gael ach freisin na cinn capitalacha gan cíal atá thuairt isteach agus tá seo táliú le na crackcistí agus na tíní talún mar ach a hátha go bhfuil anmicí so is Americánacha nó Anglo-Americánacha chur country go dhéanú stát agus ardasán im le lia agus bhfuil sinna cinál scrisa nó a déine scrisa an cinál tíreach bhealach agus tá mé géirí so is ard a tharraingt sin tá ceisní níos lethne an freisin dar nóí faoin stát agus an phróiseas díchóilínithe freisin níl sé imithe ó bhd ó buinniú an stát cé bliain ó he. Cedas a raibh na comharthaí nua dénta? As cardi bard so is agus gramid mé déir le glú ach bin éhís ní raibh de scrisan a comharthaí bhí ann is dtíreach cinál gníomh chun léirú dhéanamh na fóibaní sin. Is tócha agus léiríonn sé freisin an cinál rinne midna an taide chun na cinn Gaelacha choirine áit agus tá na cinn capitalacha seo gan cíal a chur ag cuistí áitiúlas na cálaí a cheadú mullin na fórbráirí tá siad an chur chun cinn ag na fórbráirí agus tá midna anán mar daoine deannacha taide dhéanamh agus cinn a bhhaid níos fearr aimsiú mar hampla le lia fethe cethir teolacht hí thug mar ámásta ó reachtóir a beirt chointeáir an beirt chointeáir gúbacha déirnecha an sin gleann na smáil ach ní leon cinál ámás tugad dámh siúd ach tá an tíreach a scrisa le comharthaíocht agus anmaiche gan cíal ach in riire tá mé géirí so is ard a tharraingt an easpa gníomh díchóilínithe sé sin tá an go bhfuil géirchéim inis géirthan go bhfuil géirchéim inis an na Gaelscoileacht an céadúra lachéad bbliain níl fás a tacht an agus tá na figúirí titim tá an faoi an na lína gointóirí léithúla sa Gaeltacht titim a gáí agus an géirchéim tííocht tá brú níos an sin agus is maithan rud ag bhfuil feachtas le tosnú sin go leua. Ach an éine díchóilínithe is cinál chun ceapéis agus múla concréiteach tá mé géirí rá nach bhfuil cinál policy cóthát ag an stát leis an Gaeilge chu cinn ar lámhhaint an stát a chuin faoi mar hampla fethe fan géad de aircithe sa stáchar sa bheith inniu sa bhéige faoi fethe trúcha ar an lá bheile. Níl an roiin i dachas sásta an na Gaelscoileacht a fás agus tá mír an sin le lín na Gaelchláis lín na Gaelscoilne agus tá na counter go Gaeltachta á bháinú a gáí sa tá mé dtíreach stága géirí léirú bhfuil an taspa sin ann a gáí agus freisin
luamid sé rátas luamid an bhreatain bheog. Tá sé suntasach is tócha bhfuil tír atá go fáil faoi smacht Westminster an anmhacha, luganmhacha bratne se chorú mar hampla vidfa an a bhí mar Snowden agus Brown brachani agus átaí eile. Tá siad an bháil chun cinn sa phróiseas sin cé go bhfuil siad an fós faoi smacht. Céir fall sin airgóint gur hála sé sin sa bhreatain bheag tríd an ggóras déanlaach trí daoine a bheith ag airgóint agus trí daoine a bheith ag búcan airgóintí agus ag búcant vótaí agus mar sin de agus gur bé an choras déanlaach má tá sé bheith géirigh animacha ahrú gur bé an choras déanlaach in bailach ceart gan é sin dhéanamh. Cinnte, ach níimiach a tharraingt seo mar hús phróiseas tá sam mé gas na bratna bige go híní roiint wa míle duine achanithe agus mar sin de agus bhí an túrás a bhfuil a bhil ar na parcan in áisiúnta mar hampla bhí siad an baúil agus rinú an tathriú. Cinnte bheith se bhábhar sin ach níl ein choint faoi is tócha sin an ród agus is tócha bhfuil sé faoi an bóbal. É sin is spraig ach fós hain tá sé faoin stát cá má agus an rud atá midna rá níos spéis leis an stát sin dhéana céim fá sin a cheist. Céir fall leis neargóint gur léirú ar chuid ar stair iad na animachas seo agus tá roinnt animacha going athraíoh roinnt animacha é tréimh seo neamhsplachas cemadú animacha eile agus gur sais séana ar an stair a bheith ann fáil réiles na hanamach sin go léir. Well, stairí mé hain agus tá áit ag anmhacha agus ag rudaí a bhain leis an stair agus leis an impriúlachas é tíortha agus sin éon éarsmanlí agus mar sin de féile daoine dul agus fém faoin na rudaí sin cinál láthair gur léir go mhaine siad leis an stair éarsmanlí a cartlanna agus mar sin de ach in our díreadh sois a fáim a bháil a lá ní aontaim in Misneach go cá go meid na rudaí sin ann creidimid go cá an chultá gailech a cá chun cinn in our díreadh agus mar lumas a rátas is cinál phróiseas a bhaine leis an sicálaíocht é sin agus le brú chun cinn agus beid más féidir rudaí a dhéana fiúna ar díreadh go chuir sé sin féosa cuasaí choris agus institúdí eile chomá. Céir féin ar a gcóint má táid a géirigh ar a aontaithe bhaint amach agus ábhainteras le héintachtóirí gur dros muoine bheith a bheith géirí gachraíonn den éanúlacht bratnach a ruúige ón ar sráideanna. Well, beidir go meid airgant an sin i gceantracha in bhfuil marmh aonteachta go bhhéitidís an áireach sin a chamadach. Is tócha i gceantracha nó is an ard chathair ní chá go meid almost ach bheadh sé mar ard chathair de éire aontaithe ina mbeadh milliún protestúnach ó chúla aonteachtach. Se bheith an deilt is tócha ach freisin bheith man de géirí phróiseas díchóilínithe nimidí i géirí sois chuirigh éile bheith ann in éon sois phróiseas díchóilínithe má tá le leirt le aonteachta ó thuí chomach tá daoine ó thuí inis a fém na Gaeilge agus mar sin de agus tá daoine inis beidir go meid phróiseas aontaithe ann ach céim fá go meid mu ag cinál ceilt fíorne an impriúlachas agus mar sin de ní creid midna go cá é sin dhéana ceapan go cá bheith onric faoi na rudaí a hála. Na daoine a creidan go cá almós a thuirt dó na hanmacha sin go fáil is tócha go bhfuil drochhiiscint ach go bhar an stair agus ar an phróiseas chomhlínithe mar sin mar chuid an phróiseas díchóilínithe beidir go cá sois leirt lo ar bheann chorm faoi an díchóilínithe. Kerron Ó Luain stairí agus bail den grúpa Misneach gur míle maithagad as leirtling ar Tús Áite.